Chers frères et sœurs en Christ, membres et amis de la communauté du Christ, et surtout vous, chers téléspectateurs, qui nous faites la grâce de nous accueillir chez vous. Bonjour. Recevez les salutations de la direction du Centre de mission en Polynésie. Je suis heureuse de vous accompagner pendant ce service. Et voici les paramètres de notre programme qui vont s'afficher tout de suite. Sans perdre un instant, nous ouvrons ce service par une chanson et nous retrouverons notre sœur Heata Kapikura pour notre premier tableau. À tous, bon service en Christ. Notre réflexion spirituelle du jour est tirée du livre de 2 Corinthiens, chapitre 3, verset 17. Et voici ce que l'apôtre Paul dit. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Ici, Paul nous invite à réfléchir sur la vraie liberté. Voici une réflexion intéressante où chacun perçoit la liberté différemment. La plupart des personnes diraient que la liberté est une vertu qui devrait être recherchée, mais cette idée change selon la façon dont elle est définie. Beaucoup de personnes pensent que la liberté est l'absence de limitation. Nous sommes réellement libres lorsque nous sommes détachés des choses qui nous retiennent. D'autres définissent la liberté par notre volonté humaine. Si nous accomplissons nos désirs alors que nous sommes libres, ces idées sont un peu différentes de ce que nous trouvons dans les Écritures. Selon la parole de Dieu, la liberté réside là où Dieu réside. La liberté est là lorsque nous vivons selon le plan de Dieu pour notre vie. Lorsque nous commençons notre vie avec Jésus, il nous donne un cœur nouveau et une nouvelle manière de vivre. Il nous envoie également l'Esprit de Dieu pour vivre en nous. Paul dit dans 2 Corinthiens chapitre 3, verset 17, que là où l'Esprit du Seigneur est présent, là est la liberté. Cela signifie que chacun d'entre nous qui croit en Jésus a accès à la liberté. La liberté ne vient pas du fait que nous faisons ce que nous voulons, mais elle vient en vivant selon l'Esprit de Dieu qui vit en nous. Chers amis, que ceux d'entre nous qui appartiennent au Seigneur commencent à passer du temps en présence de Dieu. Ce n'est que lorsque nous nous asseyons avec Dieu chaque jour que nous sommes transformés par lui. À travers la parole de Dieu et nos discussions avec lui, nous avons accès à une véritable transformation de notre vie et à la véritable liberté. Peux-tu identifier une ou deux choses qui t'empêchent de vivre de cette façon ? Il s'agit peut-être d'un conflit non résolu. Quoi qu'il en soit, passe du temps avec Dieu aujourd'hui en lui demandant pardon et en cherchant quels seront tes prochains pas. Passe du temps avec lui à travers la prière et en lisant les Écritures. Ta vie sera transformée si tu continues de passer du temps avec le seul qui peut réellement te changer. Prions Dieu. Père éternel, c'est dans ta présence que je trouve la joie. Tu es si bon envers moi. Ta compassion et ta miséricorde me suivent constamment. Il n'y a pas d'endroit où je peux m'échapper de ton regard. Et tu restes avec moi, peu importe ce que je fais. Tu m'invites sans cesse à chercher ta face et à te reconnaître. Merci, car tu ne me laisses jamais tomber. Aujourd'hui, je décide de te suivre. Au nom de Jésus, Amen. E te tumu nui ē, kona nō te ora tā mātou e fāriʻi nei i teie mahana ʻāpī. Tē ʻōuʻauʻa nei tō mātou nei ʻāʻau. E tē reʻareʻa nei tō mātou nei vārua. Nō teie mahana tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Tā ʻoe i haʻafaufaʻa ia mātou i tō mātou taiʻoraʻa i roto i tō fare na, e tō mātou Atua. Mātou e hope roa nō teie taime, te Atua, mai tō mātou nei faʻatere i teie nei pureraʻa i tō mātou. Tae noa atu te taʻatoʻaraʻa, te mau rauti atoʻa tei hōroʻahia tā rātou tuhaʻa ʻohipa, nō teie mahana ʻoaʻoa rahi i tō mātou. ʻIa vai mai ā tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho ia rātou, ʻia hope tā mātou nei tāpura ʻohipa i roto i te haʻamaitaʻiraʻa nā ʻoe, te Atua. Te Atua ē, nō terā parau tā ʻoe, e mahana teie i faʻaauhia e te Atua, e ʻoe atoʻa e te Atua i teie mahana, tātou e ʻoaʻoa nei i te mea ē, te Atua. ʻUa ʻati aroha mai tō mau tamariʻi. I roto i terā parau ē, i te hōʻēraʻa, e te Atua. E te ʻevaneria tā mātou e fāriʻi i teie mahana, auē te māhanahana maitaʻi, e te Atua. Nā roto mai te vaha o tō ʻoe nei tāvini, tei roaʻa i te paʻari, e te ʻite i te haʻehaʻa. Nā roto ia i tō ʻoe nei tāvini, tā ʻoe i piʻi ei peretiteni perofeta, faʻatere i te ʻĒtārētia, te autahi nō te Mesia, nō teie tau tā mātou e haere atu nei, e te Atua. Te paʻari e te roaʻa, nō tā ʻoe mau parau tāna i hōhora mai i mua ia mātou, e te Atua. Faʻarirohia te reira mai te meri. Monamona noa te parau nā ʻoe, e te Atua. E ʻia vai te reira i roto i te papa o tō mātou ʻāʻau, ʻia faʻafaufaʻahia te reira. ʻIa nehenehe ia mātou ʻia ʻōpere i te reira i teie mahana taʻatoʻa, e te Atua. E tō mātou Atua i te ora e Iehova. Terā mai tā mātou nei pure. Tae noa atu, nā tino atoʻa, tei roaʻa ia rāua i te māramarama i te paʻari, nā roto ia i te ʻauharaʻa i tā ʻoe parau, nā roto i te reo papaʻa, e te reo māʻohi. Hope noa atu ai tā mātou nei tāpura ʻohipa, tei iā ʻoe ra mātou i te haʻamaitaʻiraʻa, i te iʻoa o tō Tamaiti ra Ietu Terā. ʻĀmene. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine i roto i te Mesia, ʻia ora na. ʻIa ora na. Te manaʻo tumu nō teie hepetoma, e tītau nei ā tātou i te tuʻu atu i tō tātou tiʻaturi i niʻa iho i te Mesia. I te parau pāpaʻi e tātarahia atu, tei roto ia i te ʻepitetore a te ʻāpōsetolo Pauro i tō ʻEfetia, te pene 1, mai te ʻīrava 3, tae atu i te ʻīrava 14. ʻUa pāpaʻihia te ʻepitetore a te ʻāpōsetolo Pauro i tō ʻEfetia, nō te mau taʻata riʻi, rātou tei e faʻaitoito nei i te tāpeʻa i tā rātou ʻohipa, ʻimi te tahi tiʻahapa, ʻimi hoʻi te māʻa, ʻimi te tahi hau, e pēneiaʻe te tahi monamona, te tahi taime nō te ʻutuāfare. E mea naho aʻe te tahi pae i te tahi atu pae. E faʻaroro na paha te tahi pae i te tahi mau ʻati, mau hevaraʻa, mau ʻohipa tiʻa ʻore. Pēneiaʻe tē vai ra paha ia i roto i teie pueʻa, ʻo tē faʻatupu atu i te tiʻa ʻore i te tahi atu taʻata. E mau taʻata teie, mea rahi hoʻi tā rātou mau uiraʻa i niʻa i te oraraʻa, i te mau ʻohipa e riro i te tupu i te tau a muri. Uiraʻa ānei rā, e mea nāfea ʻia faʻatupu i te tūʻatiraʻa i roto i te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo? E ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe hia, mai te mea rā, nō tātou atoʻa te ʻepitetore i tō ʻEfetia, te pāpaʻiraʻahia, noa atu paʻi te tau tahito e te ātea o te vāhi i te tupuraʻa i teie ʻohipa. Te pāpaʻiraʻa moʻa i tō ʻEfetia pene 1, ʻīrava 3, tae atu i te 14, e ʻīrava roa teie, mai roto mai i te pāpaʻiraʻa Hereni. ʻUa hinaʻaro ʻo Pauro e haʻapāpū, e tūʻati te mau mea atoʻa, e ʻaita hōʻē noa aʻe e tuʻuhia i te hiti. ʻĀrueraʻa nō te mau ʻohipa tā te Atua i rave na, e rave nei, e e rave ā. Tē fānaʻo nei tātou i te mau ʻohipa tā te Atua e rave nei i te ao nei. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou nō te mau mea tā te Atua e faʻaineine nei i roto i teie ʻōpuaraʻa faʻaora nāna. I roto i te ʻīrava 4, tae atu i te 14, tē faʻataʻa nei te ʻāpōsetolo Pauro i tā te Atua ʻohipa i rave. E mea nāfea te taʻata e faʻaorahia ai, ʻa fāriʻi ai ʻoia i te muihere? Tē poro nei ʻo Pauro i te mea ē, teie haʻamaitaʻiraʻa, e tuhaʻa ʻoia nō te muihere e te aroha o te Atua mai mua mai. Te mau taime atoʻa, terā iho ā te hinaʻaro rahi a te Atua, te haʻamaitaʻiraʻa i te poieteraʻa. E rave rahi haʻamaitaʻiraʻa tā te mau tamariʻi a te Atua i fāriʻi nā roto i te mau hōroʻa nō ʻō mai i te Atua. ʻIa ʻohipa anaʻe tō tātou mau ō atoʻa, e tupu iho ā te tahi ʻohipa, e fā mai iho ā te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻautahiraʻa, e tupu mai iho ā te tiʻaturi i roto i te hepohepo, i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. ʻIa au tā Pauro e faʻaʻite nei maoti te hōroʻa a te Atua, faʻataʻahia iho ā nō te tāʻatoʻaraʻa mai mua roa mai. E nehenehe ai tātou e faʻaravaʻi i te reira, mā te ʻore e tātahi noa aʻe i te hōʻē, ʻaore rā, mā te ʻāʻau fāriʻi, ʻāhiri tātou e ʻore e faʻahapa i te feiā rave-ʻino-hia. ʻĀhiri tātou e ʻore e vaiiho noa teie mau huru faʻanahoraʻa tiʻa ʻore, e ʻōpiripiri nei i te taʻata i te ora hope, i te tahi oraraʻa i te muihere, i te tiʻaturi nō ʻō mai i te Atua. Nā te tāraʻehara e faʻataʻa mai te tahi vāhi, ʻa tīʻopa atu ai tātou i roto i te aroha, te muihere maoti o Ietu Metia. I roto i te faufaʻa ʻāpī, te auraʻa o te parau ʻaro, mai te tahi ā ʻohipa tei tāpunihia, riro mai rā i teie nei mahana i tei faʻaʻitehia. Tē parau nei ʻo Pauro, ʻua ʻite tātou i teie nei ē, ʻua hinaʻaro te Atua i teie parau ʻaro, ʻia tupu mai iho ā, Mai te tau mai ā, putuputu atu ē i te taʻatoʻaraʻa i roto i te ora, te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. Mā te ora roa i teie parau ʻaro, e nehenehe roa tātou e haere tiʻa atu i te aroha. I teie nei, ʻua faʻaʻitehia teie parau ʻaro. E aha ïa te ʻohipa i muri mai? Ei pipi, tē peʻe nei tātou i te Atua mā te haʻapaʻo maitaʻi. Tē faʻaʻite nei Pauro i te feiā tei ʻō i tāna ʻepitetore, nō terā ra tau e nō teie mahana. ʻAuaʻe maoti te Atua faʻaʻite mai ai, ʻa nehenehe ai tātou e tomo nā te ʻūputa nō te tau a muri a te Atua, noa atu e topa atu tātou i roto i te here. Te haʻamaitaʻiraʻa hopeʻa a te ʻohipa a te Atua, ʻo te faʻaoraraʻa, faʻatiʻamāraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te poieteraʻa. Nō reira, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine i roto i te Metia, e ʻitehia te taʻaʻēraʻa o te faʻanahoraʻa faʻaroʻo nā roto i te ʻāpaparaʻa o te mau ʻohipa e pūpūhia nei iā ʻoutou mai te haʻamataraʻa mai. Te hau roa atu, nā roto atoʻa te faʻanahoraʻa tā tātou e fāriʻi mai i muri noa mai. Nō reira, faʻaitoito anaʻe rā i te tuʻuraʻa i tō tātou tiʻaituro i niʻa iho i te Metia. ʻĀmene. Chaque fois que j'entends le chant d'un oiseau, que je vois le bleu du ciel, chaque fois que je sens la pluie à nouveau, ou le vent murmure son appel, chaque fois que mon doigt touche une rose, ou que je sens du muguet, je suis heureuse de vivre en ce monde si bon que mon Père céleste a créé. Il m'a donné mes yeux, ainsi je vois la couleur des papillons. Et voilà les amis, nous sommes arrivés au terme de notre programme. Je remercie tous les compagnons qui ont contribué à la réussite de ce service. Pour conclure, je vous invite à vous rappeler des mots de Jésus qui disait : « Je vous envoie apporter la bonne nouvelle du royaume parmi le monde. » Recevez la paix du Christ et qu'une pluie de bénédictions embellisse votre semaine. À tous, je vous souhaite un très bon dimanche en Christ. Amen.